Halo, assalamualaikum. Kita akan cek energi hari ini seperti apa ya. Intinya ambil saja pesan positif ya. Yang tidak positif di skip aja ya. Tetapi readingan Gania ini selalu positif ya, selalu positive thinking di sini ya. Dan ada energi apakah yang berbicara? Mari kita simak ya dari tebaran kartunya. Dan kali ini tema kita adalah inilah sesuatu hal yang akan mengejutkan orang-orang sekitar kamu ya. Ada berbagai dari perubahan totalan kamu membungkam orang-orang ini ya, membungkam orang-orang yang mungkin saat itu juga merendahkan kamu, merendahkan situasi kamu, menghina kamu, sepele terhadap diri kamu ya. Di sini kalau aku menangkap situasi keadaannya, sebelum kita lanjut ya, Indah Gania di sini minta doa ya, minta doa dari kalian masing-masing ya, karena Gania habis kehilangan bapak ya. Kehilangan seorang bapak di sini ya. Bapak sudah berpulang ke rahmatullah di sini ya. Mohon doanya semoga apapun yang menjadi amal kebaikan bapak diterima di sisi Allah ya. Dan bapak berpulang hari Jumat kemarin ya, tanggal 21 November tahun 2025 ya. Dan berpulangnya itu benar-benar ngelimpek ya, ngelimpek banget di sini ya. Lagi istirahat, lagi tidur, mendadak langsung berpulang ya, nggak pamit, nggak apapun itu, nggak sakit, nggak ya, tidak merasakan apa-apa, langsung ya, langsung insya Allah ya. Doakan saja Bapak husnul khotimah ya, amin amin ya robbal alamin ya. Lanjut ya, kita baca dari readingan kali ini ya. Di sini ada momen dimana ya, ini sebagian besar dari diri kalian itu adalah orang-orang pilihan, orang-orang terbaik versi semesta. Makanya ujian kamu kemarin-kemarin sangat berat sekali ya. Mungkin dihadapkan dengan orang-orang toksik, dihadapkan dengan orang-orang yang penuh dengan topeng, dihina, direndahkan ya. Bahkan kalian sempat mengalami situasi yang nggak kepengen keluar kemana-mana ya, hanya duduk di rumah aja di sini. Mungkin kerja ya, habis kerja pulang ke rumah ya udah, kalian mungkin langsung di kamar ya, mungkin berinteraksi dengan keluarga di sini, nggak kepengen mungkin bergaul dengan siapapun itu di lingkungan sekitar kalian ya. Ini mungkin lingkungan sekitar atau mungkin lingkungan pekerjaan, intinya kalian yang pasin sendiri ya. Dan mungkin di sini ada momen di mana orang-orang ini ya, yang menganggap kalian mungkin rendah atau sepele di sini, mungkin ya mereka berpikir kalau kalian itu adalah orang-orang sombong ya, orang-orang yang mungkin aduh, dia di sini nggak kepengen nih bergaul sama kita ya. Nggak pengen mungkin kumpul-kumpul bareng sama kita. Tetapi di sini ada momen di mana kalian itu membaca energi ya. Mungkin ketika kumpul sama orang-orang ini, banyak hal negatif yang sering banget mereka lontarkan ya. Dan energi kalian itu benar-benar capek, lelah ketika kalian mungkin berdiri dengan orang-orang seperti ini ya. Akhirnya kalian benar-benar membatasi diri ya, memberikan jarak di sini. Kalian kepengen di sini ya berbaur dengan siapapun itu yang mungkin ya kayak semacam mungkin rukun warga ya, atau mungkin kayak ada perkumpulan kelompok di sini ya, atau mungkin ada perkumpulan di lingkungan kerja kamu, kalian tetap ikut di sini, tetapi secara energi kalian tuh mungkin nggak kepengen ikut campur ya permasalahan orang lain di sini ya. Kalian benar-benar mungkin ya setelah acara selesai atau mungkin setelah apapun itu selesai, akhirnya kalian kembali ke rumah kalian masing-masing di sini ya. Dan mereka di sini mungkin menganggap kalian adalah seseorang yang sombong, angkuh di sini ya. Dingin banget di sini ya. Sedingin kulkas di sini ya. Sedingin freezer di sini ya. Dan di sini ada momen di mana kalian itu ada orang-orang yang mungkin ya penyayang binatang. Ya, penyayang binatang di sini ya. Apalagi mungkin ada momen di mana kalian itu mungkin memiliki seekor binatang ya. Ini mungkin sebagai penglaris kalian ya. Penglaris kalian di sini.
penglaris alami ya. Kayak pesugihannya kamu alami di sini ya, pesugihan alaminya kamu ya. Akhirnya mungkin ya kalian meyakini di sini ya, ketika kalian benar-benar sayang dengan hewan ya, ketika kalian memberikan kasih sayang kepada hewan di sini, memberikan makan, memberikan sedekah kepada hewan, mungkin ada kucing, ada anjing, ada semut ya, semut di sini ya, atau ada burung yang kalian kasih makan di sini ya, kayak kasih makan jagung ya. Ini ada doa ya, ada doa dari hewan-hewan tersebut ya. Mereka mendoakan diri kalian supaya kalian mungkin dilimpahkan rezeki ya, diberikan kebaikan-kebaikan ya, dilimpahkan sesuatu hal yang terbaik untuk diri kalian di sini ya. Apalagi mungkin ada momen dimana kalian mungkin benar-benar merasakan ketika kalian berinteraksi dengan hewan tersebut, ini ada koneksi ya. Mungkin kalian menganggap hewan tersebut adalah teman terbaik kalian ya. Mungkin sebagian besar dari diri kalian itu menganggap ya, orang-orang sekitaran kalian itu orang-orang yang mungkin tidak setulus, tidak sesetia hewan peliharaan yang kalian pelihara di sini ya. Bahkan di sini kalian sudah tahu di sini ya, kalian mungkin sempat direndahkan, dihina, bahkan mungkin ada juga yang dijelek-jelekan ya. Tetapi energi kalian itu benar-benar vibrasinya luar biasa ya. Kalian memaafkan, ikhlas, legowo dengan sesuatu hal yang mereka berikan untuk diri kalian di sini ya. Karena mungkin ya di sini ya, secara pembawaan energi kalian itu benar-benar nyebar ya, cahayanya nyebar banget di sini ya, cahayanya terang sekali di sini. Dan orang-orang ini sepertinya ya kepengen banget mendekati diri kamu ya, kepengen banget mungkin mencari validasi terhadap diri kamu di sini dengan mungkin berusaha menjatuhkan kamu. Tetapi nyatanya mereka di sini mungkin kepengen sembuh ya, kepengen sembuh di sini ya, tapi nggak tahu caranya gimana. Akhirnya mungkin berusaha untuk merendahkan kamu, menghina kamu, menjatuhkan kamu di sini ya. Tetapi di sini ada momen dimana mungkin ini kebaikan-kebaikan yang kalian berikan ya. Kalian itu seseorang yang welas asih, seseorang yang benar-benar baik, seseorang yang benar-benar tulus di sini, peduli ya, peduli terhadap sesama ya. Walaupun mungkin kalian sempat dihina, tetapi kalian energinya sangat baik sama orang-orang ini ya, penuh dengan cinta kasih di sini ya. Dan ini membawa efek perubahan positif yang terjadi di dalam kehidupan kamu. Dan ini sebentar lagi ya, bahkan sudah atau mungkin akan terjadi di dalam hidup kamu ya. Orang-orang yang sempat merendahkan kamu, sempat menghina kamu di sini, sempat menjelek-jelekan kamu ini ya, mereka akan sadar satu persatu ya. Mereka akan sadar di sini bahwa kalian itu adalah seseorang yang sangat baik, seseorang yang sangat tulus di sini ya. Seseorang yang mungkin entah kenapa Gania menangkap energinya ketika kalian dijatuhkan, direndahkan, diinjak-injak harga dirinya ya. Tetapi secara pembawaan kalian tidak kepengen membalas ya, tidak kepengen mungkin menuntut di sini ya. Dan ini malah justru akan mempermalukan orang-orang ini. Orang-orang ini malu di sini ya. Ini yang terjadi di dalam hidup orang-orang ini ya. Orang-orang ini benar-benar kayak ketampar ya, ketampar melihat posisi kamu saat ini juga. Mungkin kalian itu seseorang yang sekarang ya sudah dinaikkan derajatnya ya, bahkan ini akan semakin melesat ya, akan semakin naik energi kalian di sini ya, semakin diangkat derajatnya oleh Sang Pencipta ya. Ya seperti itu ya. Coba di sini kita ambil lagi dari pesan selanjutnya, berbicara tentang apa? Ini ada pesan semesta ya untuk diri kalian di sini ya. Ini ada perubahan energi ya, perubahan energi kamu di sini ya. Ada sesuatu hal berbau dengan kesembuhan ya. Ada sesuatu hal berbau dengan energi yang tadinya kalian itu benar-benar maskulin banget. Ini bagi yang seorang wanita ya di sini ya, atau mungkin seorang pria di sini mungkin energinya agak-agak feminim ya. Bukan berarti kok feminim itu terus indikasinya mengarah ke arah dalam tanda kutip di sini ya, terus mengarahnya ke simel atau apa gitu ya, bukan seperti itu. Tetapi energinya mungkin kalian itu kepengen diayomi, kepengen mungkin disayang ya, itu energi feminim seperti itu ya.
Dan kalau energi maskulin itu adalah seseorang yang memberikan, ya, memberikan di sini, ya. Seseorang yang benar-benar merawat. Nah, seperti itu ya. Di sini ada perubahan energi di sini, ya. Perubahan energi. Ada transformasi di sini, ya. Dan ketika kalian menerapkan prinsip di mana kalian itu mungkin membawa energi feminim di dalam hidup kalian masing-masing, ya, mencintai diri sendiri, fokus ke dalam diri sendiri, ya, apalagi kalian itu benar-benar mungkin ya, yang tadinya kalian itu tidak pernah merawat diri, sekarang tampil berbeda, tampil cantik, elegan, ya, mungkin mohon maaf di sini ya, yang pakaiannya mungkin mohon maaf tidak pernah dipedulikan, akhirnya kalian itu peduli terhadap penampilan kalian di sini ya, makin terlihat anggun ya, mungkin yang tadinya nggak pernah pakai daster ya sekarang pakai daster ya, pakai daster cantik di sini. Ini ada perubahan energi ya, energi feminim di dalam diri kalian di sini. Akhirnya orang-orang sekitar kalian ini akan memberikan cinta kasih, ketulusan mereka terhadap diri kalian. Ini termasuk pasangan kalian sendiri juga bisa ya. Pasangan kalian di sini ya, ketika kalian tuh benar-benar mungkin tampil cantik ya, elegan, berkelas di sini ya, benar-benar kayak itu ya, selayaknya orang yang ini secara pembawaan ya, pembawaannya luar biasa, kalem gitu ya yang tadinya mungkin pecicilan di sini di sini ada perubahan energi ya. Energinya sangat luar biasa di sini, dan ini akan membawa efek baik ke kehidupan kalian masing-masing. Di sini ada rezeki, ada peningkatan derajat ya, bahkan kalian itu akan kedapatan di sini ya. Ini bagi yang mungkin masih jomblo ya, jomblo man atau jomblo girl di sini ya. Di sini akan bertemu dengan jodoh yang ini benar-benar memiliki mental protect dan provider ya. Orangnya akan melindungi diri kamu, menjaga diri kamu, bahkan memberikan segalanya untuk diri kamu ya. Kalau kalian kepengen di sini ya, kepengen punya pasangan ya silahkan menerapkan prinsip feminim di sini ya. Ini bagi yang wanita ya. Bagi yang seorang pria di sini mungkin kalian akhirnya sembuh di sini ya. Kalian mungkin menemukan sosok yang benar-benar bisa mengayomi diri kalian, menjaga diri kalian. Akhirnya kayak muncul ya jiwa-jiwa petarung diri kalian di sini ya. Muncul jiwa-jiwa mengayomi diri kalian di sini ya, merawat diri kalian di sini ya. Akhirnya kalian kepengen memberikan yang terbaik untuk orang yang dekat dengan diri kalian di sini ya. Kalian kepengen menjaga mereka dengan baik di sini. Kalian kepengen memberikan tanggung jawab yang besar untuk mereka di sini. Karena ada berbau dengan transisi di sini ya. Ada perubahan energi di sini ya. Ada perubahan energi yang sangat besar di sini ya. Di sini ada kenaikan derajat, di sini ada new beginning ya. Ada hari baru, ada awal baru di sini ya. Dan di sini ada sesuatu hal berbau dengan perkembangan ya, ada yang grow up di sini ya, ada sesuatu hal yang akhirnya bertumbuh ya, yang tadinya mungkin ya kalian itu sempat deket sama seseorang, akhirnya kalian itu akan naik level di sini ya, mungkin akan statusnya pacaran, yang pacaran mungkin statusnya akan mungkin berkomitmen yang serius di sini. Setelah komitmen yang serius mungkin ada lamaran ya, ada acara pernikahan di sini ya. Dan ini mungkin yang bagi sudah menikah atau bagi yang sudah berumah tangga mungkin akan semakin harmonis ya, akan saling mengerti satu sama lain di sini ya. Energinya sangat luar biasa ya. Bahkan di sini ada sesuatu hal yang kalian itu benar-benar berkembang dari sisi aspek finansial di sini, dari sisi aspek pekerjaan, bisnis, karir kalian di sini semakin meningkat luar biasa ya. Dan orang-orang yang sempat merendahkan kamu ini akan takut sama diri kamu ya. Akan takut di sini ya. Mungkin ya kalian akan akan bertemu dengan orang-orang yang berjiwa protect provider ya, berjiwa orang-orang yang menjaga diri kalian di sini ya. Orangnya mungkin sangar ya orangnya mungkin, kalau kalian seorang feminim, orangnya mungkin maskulin banget di sini ya, benar-benar akan pasang badan untuk diri kalian. Dan ini orang-orang akan tahu ya, orang-orang ini akan segan sama diri kamu di sini, segan banget sama diri kamu di sini ya, akan benar-benar kayak takut
sama diri kamu di sini ya. Bahkan orang-orang yang mohon maaf di sini ya sempat mencari muka sama diri kamu di sini ya, karena hanya kepengen mungkin mengontrol, mengendalikan situasi kamu di sini. Mereka akan kegirangan ya, akan kok kegirangan ya, apa namanya ya, ketar-ketir ya, khawatir di sini ya. Wah, aku ternyata berdilin dengan orang yang sangar ya. Secara pembawaan di sini sangar. Mungkin energinya preman di sini ya. Energinya benar-benar luar biasa ya. Akhirnya orang-orang ini akhirnya takut sama diri kamu, segan sama diri kamu di sini. Ternyata backingan kamu, orang di belakang kamu ini adalah seseorang yang benar-benar menjaga diri kamu ya. Menjaga diri kamu, akan pasang badan untuk diri kamu masing-masing ya. Dan energinya sangat luar biasa di sini ya. Ini ada peningkatan derajat, ada kenaikan roda kehidupan kalian ini akan semakin berputar ya, semakin di atas kalian di sini ya. Dan ini ada hubungan keluarga yang semakin membaik, ada harmonisasi, kelanggengan ya, bahkan ini ada sesuatu hal berbau dengan ya rezeki kalian semakin meningkat ya. Ada sesuatu hal yang akhirnya semesta itu kayak mensortir ya, orang-orang yang toksik, orang-orang manipulasi, orang-orang yang mungkin berdrama ya, dan mereka di sini akan disingkirkan oleh semesta ya. Disingkirkan di sini oleh semesta di sini. Walaupun mungkin secara energi ya, di dunia ini kan ada yang namanya energi negatif sama positif ya. Ini energinya yin yang ya, energinya seimbang ya. Mungkin ada momen dimana kalian itu sempat dijatuhkan di sini, atau mungkin ya di sini akan mengalami situasi keadaan yang dimana kalian mungkin sudah di atas ya, kalian akan berdiri dengan orang-orang yang toksik lagi ya, atau ada energi orang-orang yang manipulasi lagi. Tetapi secara pembawaan kalian itu semakin pinter ya, semakin pinter, semakin cerdas diri kalian di sini. Akhirnya mungkin kalian itu tahu ya, bisa belajar dengan baik di sini siapa aja orang-orang yang harus aku pertahankan, siapa saja orang-orang yang harus aku cut off di dalam hidupku ya. Kalian di sini akan semakin tajam ya secara intuisi di sini ya. Ya seperti itu ya, dan kali ini tidak memakai vektor zodiak tetapi nggak apa-apa ya. Semoga ini bermanfaat untuk diri kalian masing-masing dan diinformasikan untuk diri kalian. Bagi yang kepengen buka aura silahkan ya, kepengen buka aura silahkan, cukup membayar 100.000 rupiah aja ya, buka aura di sini untuk memperlancar rezeki di sini, untuk memprotek diri kalian ya. Yang kepengen sugih silakan merapat ya. Kepengen mulya di sini silakan merapat ya. Dan kalau ada yang tanya di sini jangka waktunya buka aura itu sampai berapa lama, tidak ada ketentuan ya di sini ya. Gania tidak tahu di sini ya, Gania tidak tahu sampai kapan batasnya di sini. Gania tidak tahu. Jika kalian kok merasakan ada energi yang sekiranya membuat kalian capek, membuat kalian itu benar-benar bingung atau apapun itu ya, silahkan langsung buka aura ya. Tidak usah nunggu lama-lama di sini, silahkan buka aura langsung ya. Dan untuk yang di luar negeri di sini 500.000 rupiah ya. Atau yang kepengen buang sial, buang sengkolo ya, yang jodohnya tertutup lama di sini ya, kepengen mungkin mendapatkan jodoh di sini, atau mungkin rezekinya yang tertutup di sini, ditutup orang lain, mohon maaf ya, silahkan bisa buang sial, buang sengkolo di sini dengan melakukan ruatan. Dan ruatan ini yang di dalam negeri 700.000 rupiah dan di luar negeri 1 juta rupiah ya. Dan ruatan dilakukan 2 kali ya, 2 kali berarti ya 700.000 rupiah dikalikan 2 ya, karena kalau tidak 2 kali di sini hasilnya kurang maksimal ya. Bulan pertama untuk melihat ya apakah ada sesuatu hal yang ruwet di dalam hidup kalian di sini ya, dan bulan kedua di sini ini untuk membongkar ya, membongkar di sini ya sesuatu hal yang mungkin jerimpeti jalan hidup kalian, yang mungkin membuat situasi keadaan kalian itu ya di sini naik turun ya, akhirnya disingkirkan ya, disingkirkan di sini. Silahkan monggo bisa kontak person dengan Pak Agung ya, bisa hubungi saja nomor Pak Agung di sini ya. Ya, seperti itu ya, dan cukup sekian readingan kali ini. Indah Gania undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.